Mae cael sgiliaeth Gymraeg cant y cant yn bwysig iawn yn y gwaith hyn. Gwedwch os oes rhywun gyda Parkinson's neu Alzheimer's, mae mor bwysig bod chi'n gallu trafod gyda nhw yn iaith eu mam. Fi wedi gweld bod fi wedi dechrau siarad mwy Cymraeg ers gweithio yma, achos mae lot o clientele sy'n dod mewn yn Gymraeg. A pan o'n i mas yn y ffrant, o'n i'n siarad lot Cymraeg, a pan mae'r bobl yn dod i fel deliveries, maen nhw'n siarad Cymraeg, a fi'n siarad nôl ato nhw. Mae lot o Gymraeg yn y busnes yma, mae fe'n peth da. Ni'n lwcus mewn hyn, ni gyd yn Gymraeg. A mae un bachgen bach ni'n treol dysgu Cymraeg, so ni'n helpu ar y ffordd. So mae hwnna'n neis. Mae lot o cwsmeriaid ni yn rhai sydd yn hoffi siarad Cymraeg gyda ni ar y ffôn, a dwi'n credu bod e'n bwysig bod ni'n rhoi'r cyfle yna i bobl i siarad gyda person Cymraeg a i siarad iaith cynta nhw.